Pano ndipo Nyasa VoiceBox pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo pamene pa Chingerezi timati politics, good governance and the rule of law. Ndiye lero tabweranso ndi mawu a Kalindo amene akufuna kutiwuza ife Amalawi za mulandu umene akhoti la ku Zomba awapeza kuti akayankhe ukhudzana ndi kubweretsa chisokonezo kapena kuti breach of peace mu Chingerezi pamene adapanga matemo mbuyomo mu boma la Zomba. Nkhani inanso imene Kalindo afuna akambe lero ndi nkhani ya kuti ma alliance partners amene akugwira ntchito mboma ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti akhala osamalitsa chifukwa kuti Malawi Congress Party sikubwera mocheza pamene ikukonzekera chisankho cha 2025. Nkhani inanso imene Kalindo akufuna kukambapo ndi nkhani zokhudza njovu, pakuti njovu zafuna kwambiri ku Kasungu makamaka midzi imene yandikirana ndi Kasungu National Park. Ndiwo iwo akufunsa kuti kodi aboma akupangapo chani pa nkhani imeneyi ya njovu kuvuta ku Kasungu. Ndiye ndikhale limodzi pamene Kalindo akutambasula nkhani zimenezi ziwiri zitatu komanso zowonjezera mu audio yawo ya lero pa February 22, 2024. Tikuthokozeni posankha Nyasa VoiceBox ndiye ndipo ndikhale limodzi nanonso kumapiro kodi ameneyi mukhoza kuyikapo maganizo anu pa zimene Kalindo alankhula mu audio yawo ya lero. Zikomo kwambiri. Yesu amene anabwera pa dziko lapansi atatumizidwa ndi bambo wake Mulungu kuti akapulumutse dziko lapansi, adafikaponso atagwira ntchito yabwino kwambiri. Idafikapo nthawi imene Yesu adazunzidwa, ndipo kunali koyenera kuti Yesuyo azunzidwe chifukwa adabwera kuti adzachite fulfill ntchito imene anamutuma Mulungu kuti akapulumutse mankind. Chimodzimodzinso lero ineyo ngati Kalindo the D.C ndikulolera kuti ndizunzidwe chifukwa cha Malawi amene ine ndimayimirira, ndipo sindikupanga mantha ena aliwonse, ndipo ndizayima pa chilungamo. Kumangidwa, kuphedwa, koma bola nditayima pa chilungamo. Kuli bwino munthu kumangidwa utayima pa chilungamo chowayimirira Amalawi kusiyana ndi kumangidwa utaba ndalama za Amalawi amene ena mwa iwo akusowa chakudya mpaka lero. Ine ndine Kalindo the D.C, president wanu makamaka inu anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, gulu limene nzake weniweni ndi chilungamo, ndipo sitiyang'ana nkhope, ndipo sitimaopa kuti kapena uyu ndi ndani, uyu ndi president, uyu ndi chipani cha MCP, kapena uyu ndi minister. Ife timangoyima pa chilungamo, sitiona kuti uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa MCP, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa Ford, uyu ndi wa Assemblies, uyu ndi wa CCAP, uyu ndi wa Mboni za Yehova, uyu ndi wa SDA, uyu ndi Nsilamu. Ifeyo timangoswa kubandula, koma chilungamo ndiye chikhale chili pa nambala 1. Anthu ambiri andiyimbira mafoni, ena atumiza mameseji, ndipo zikuoneka kuti Amalawi ambiri amene amakonda dziko lawo akhumudwa kwambiri ndi chigamulo chimene chaperekedwa dzulo ku khoti ya Zomba yonena kuti Kalindo amupeza ndi mulandu wokuti akayankhe, ndipo akayankha pa 8 Machi pa milandu yosokoneza kapena kubweretsa chisokonezo nthawi ya mademo ku Zomba. Amalawi ambiri aonesa kukhumudwa, aonesa kudandaula, aonesa kudera nkhawa. Pachifukwa ichi anthu ambiri ayimba mafoni kutumiza mameseji. Koma ndimafuna muziwe ichi Amalawi, kunena kuti nkhani za ku khoti sitimakambirana pa social media. Nkhani za ku khoti
timakambirana ku khotiko, ndipo nkhani za ku khoti malinga ndi malamulo sitimayankhirapo. Ndikupempheni kunena kuti ine sindikudera nkhawa, ndipo chifukwa chonena kuti ine sindikudera nkhawa, inunso musadere nkhawa. Ine ndikanakhala wodera nkhawa, inu mukanadera nkhawa. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti God is working wonders. Pachina chilichonse chimene chimachitika pa dziko lapansi pamakhala chifukwa, ndipo chifukwacho chimachokera kwa Mulungu kuti ukulu wace ukaonekere. Ndikupempheni kunena kuti asiyeni makhoti agwire ntchito yawo, ndipo ngati kuzakhale kumangidwa osazadera nkhawa, osazapanga ziwawa, osazakwiya, chifukwa ine mtsogoleri wanu ndili ndithu ndi chiyembekezo ndi chisimikizo kuti Yesu anazunzidwa, chomwechomwenso inenso ndikhonza kuzunzidwa nthawi ina iliyonse. Choncho ndikupempheni kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere pa nthawi imeneyi pamene ine ndapezeka olakwa. Koma uthenga umene ndili nawo umene siwa makhoti ayi, ndi uthenga wopita ku boma la Chakwera la MCP ndi atsogoleri ace wonse, kunena kuti inu musayiwalire, ndingokukumbusani kunena kuti munalowera pa mpando umene mulipo mudalowera mademo, ndipo kupanda mademo inu simukanakhala mboma. Pa ichi ndikukumbuseni kuti mwapanga mademo, mwaswa zinthu, mwaonongesa zinthu, koma sinambe ndaonapo akhoti akumanga Chakwera, akhoti akumanga Chilima, akhoti akumanga maactivist amene amasogolera mademo amenewa. Ndafuna ndikuwuzeni kuti kupanga mademo ndi a constitutional right, ndipo palibe amene angamuyimise wina aliyense amene ali aggrieved mu dziko lace. Motero kuti ineyo sindipanga mantha ena aliwonse, ndipo ikafika nkhani yoyimirira Malawi ndi pamene ndimakondwera nayo kwambiri. Motero kuti palibe amene angandichite gagi, amene angandiopseze kapena kundichita silence kuti ineyo ndingamalephere kuwayimirira Malawi chifukwa choopa kuphedwa kapena kumangidwa. Munthu wake si ine ndinasanzika mmene ndimachoka, ndipo kumene ndimachokako ndi kwathu kwa ine, kumenenso ndili padakali pano. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ine sindimapanga mantha, ndipo Amalawi ndikulonjezeni kunena kuti olo ndima utabwera motani, ine ndizayima pa chilungamo, ndizapitirira kuwalankhulira Amalawi, ndizapitirira kukuyimirirani. Olo patabwera mavuto otani, olo ntakhala kuti ndili kundende, olo ntakhala kuti andikwirira pasi pa nthaka, koma ndizakalankhulabe. Ndipo ndikukumbuseni inu achakwera kunena kuti even olo mutamanga boni Kalindo, olo mutamupha boni Kalindo, malinga ndi meeting yanu amene mukuchita, ziwani kunena kuti Amalawi anasukusula, ndipo kuzabadwa anthu ena woopsa kuposa boni Kalindo. This is a democratic dispensation of governance, a democratic society, amene anthu ambiri akudziwa kuti tili mmatipate, ndipo tili mu democracy, ndipo ndi ufulu wathu opanga zionesero, ndi ufulu wathu olankhula mokwiya, ndi ufulu wathu ozuzula pamene taona kuti zinthu zina sizili bwino. Ndipo ineyo sindimaona mtundu, ndipo ndikufuna ndikuwuzeni olo zitavuta zitatani, ine sindiyimirira mtundu wina uliwonse, ndimayimirira Amalawi makamaka pakakhala mavuto. Ndipo inu amene muli anzawo a MCP, makamaka ma alliance partners, amene muli mutonse alliance, ndafuna ndikuchenjezeni kunena kuti mwina mumakhala mozinamiza ndikumaona ngati zonse zili bwino. Anzanu otu akukupusisani, mmati mukakhala nawo meeting, kandi cabinet meeting, kandi alliance meeting, pamene mwachoka paja amaitanisa cabinet ina koma ya MCP yokha. Mwina inu simmaziwatu kuti amene muli nawo, amene mukuwaona ngati ndizibwenzi zanuzo, ndi apyuta,
anthu osayamika, anthu amene kwa iwowo ndi anthu ozikonda. Mukakhala nawo ku cabinet meeting ngati imene inaliko lolembali, cabinet meeting imene ijayo mutangochoka achagweranso anayitanisa cabinet meeting ina imene inali yawo ya MCP. Ndipo khaya muli mu alliance meeting, mati mukapangapanga alliance meeting ija anzanuwo amayitanizana okhaokha. Makamaka inu anthu amene mukuchokera kumwera mukuyenera musamale, chifukwa cholinga chawo akufuna kuti akuyuzeni ndi olose ndikakutafune, koma pamawa azakutayani. Ndi chifukwa chake zinthu zonse lero zasamuka, ndipo the latest imene ikusamuka kusamukiratu ndi ija imatchedwa kuti Malawi Housing Corporation. Ndipo tikunena pano apeza maofesi kale, ndipo nyumba zina ndi zina zimene zinali ngati guest house akuzisekaseka kuti muzigona mabwana. Ndafuna ndikuwuzeni inu anthu akumwera, mukapusa muzanong'oneza bondo amene wowo akufuna akugwiriseni ntchito, ndipo siku lake ndi limodzi limene muzadandaule, chifukwa anthu amene wawa cholinga chawo akufuna kuti akugwiriseni ntchito, muwapangire zonse zimene mumapangirazo, komano mapeto ake azakutayeni poyerayera. Ndafuna ndikuwuzeni kuti mudziwe kuti anthu awa ndi woopsa. Ma cabinet ministers wonse amene anachosedwa amene ndi MCP, amene mumaona kuti ndi MCP, amalandirabe salary. Ndipo onse aja akuyenderabe magalimoto awo amene anali ministerial kaya udindo wanji, onse aja amachita benefit, adakanjoyabe ma privileges awo. Ndi pamene mungaziwe kunena kuti inu anthu akumwera ndinu anthu olozedwa, anthu akumpoto ndinu anthu olozedwa, anthu awa ndi mizu yakachere amakumana pansi. Koma ndangofuna ndinene kunena kuti kuzunza kumene mukuzunza amalawiku siku lake ndi limodzi, ndipo siku lake likubwera ndi pa 2025 pamene kuzakhale zisankho. Ndamva chisoni kunena kuti mafumu ena, matiye ena mpaka lero adakagona abe ndikumagwirisidwa ntchito ndi andale, malo mwamuti akateteze anthu awo amapita ndikumakatchula boza, ndikumakachita polomoti boza. Ku Kasungu, makamaka anthu onse ozungulira Kasungu National Park, anthu amene wali pa chiopsezo chachikulu ndipo ali pa mavuto. Tikunena pano a African Parks amene anachosa njovu mu chaka cha 2022 kuchokera ku Liwonde, ndipo unali mwambo umene kunabwera ngakhale mwana wa Queen kubwera kumene koko kuzaonerera mwambo umene wochosa njovu. Lero chasanduka sopano chipinjo, lero chasanduka ukapolo kwa anthu onse aku Kasungu. Tikunena tu ku Kasungu kwawo kwa Kamuzu, chifukwa nthawi imeneyo Kamuzu akanakhalako mavuto amene akukumana ndi anthu amenewa sakanachitika. Lero anthu aku Kasungu ozungulira matiye onse akumeneko amene ali ku Kasungu National Park akumenyedwa ndi njovu. Tikunena pano ma hectares ochuluka achimanga aonongeka ndi njovu. Nyumba za anthu nyumba zawo zagumuka zonse, njovu zagumula. Tikunena pano pa anthu akukhalira kugona panja, kumayimba ng'oma, kumauzana mizi ndi mizi. Zonsezo chakwera ripoti analandira. Zonsezo ministers wonse kuchokera Michael Usi, Avera Kantukule, onse amene akhala ku ministry imene iyi akuziziwa zimene zizamavuto kuti anthu aku Kasungu akuzunzika kwambiri. Tikunena kuti anthu aku Kasungu, sitikunena anthu aku Mulanje, sitikunena anthu aku Salima, sitikunena anthu aku Tcholo, sitikunena anthu aku Chitipa. Tikunena anthu aku Kasungu amene amadalira kwambiri ulimi, ndipo kumene kujako kunali maskimu, koma tikunena pano maskimu onse anatha. Ku Kasungu kuli mabungwe amene ali omenyera ufulu,
alankhulapo nkhani imeneyi pakatipo kuti anthu akuzunzidwa ndi njovu ndi zinyama zosiyanasiyana zimene African Parks mosogozedwa ndi mwana wa Queen anabweretsa njovu koma ndikuzisiya mene mujamo osaziyikira waya. Komanso atayamba project ya wayayi uja amachedwa contract amafuna kuti azibaso pano mindaso ya anthu kumalowa minda mwa anthu kuti azimangamo waya ameneyi, ndipo project imeneyi idachita store. Anthu akuphedwa kumene kundi njovu, anthu katundu wawo akuonongeka ndi njovu, zakudya zawo zomera zawo kapena zimene amazala ngati chimanga zonse zikuonongeka, nyumba zawo, koma boma likungoyang'anira. Pa siku lina anthu amene waso muzawafuna. Tikunena tu inuyo achakwera a MCP, anthu anu a MCP akukasungu mukuwazuzawa muzawafuna. Ndi chifukwa chake timanena tu kuti leadership isamayang'anire mbali, muzingoyang'anira mmene zimakhalira ngati policy, kuti kodi policy yathu ikuyenda bwanji. Lero mwalolera inu kapena mukulolera kuti anthu akakhale munthu akakhale chisiru koma nyama ikakhale nambala 1. Munthu ndi chinyama anayambidwa kulengedwa m'Baibulo ni munthu, ndipo Mulungu atamulenga munthu ananena kuti tiye ndimpangire zinyama, ndi zinyama zinabwera later on munthu atapangidwa kale. Lero boma la Malawi likusamalira njovu, likulolera kuti njovu zizipha anthu, masikimu azitha, zonse zakudimba, zonse zomera, chimanga, nyumba zawo zikaonongeke, ndikumasamalira ndikumateteza kwambiri nyama kusiyana ni munthu. Ziko la Malawi limene lolo achakwera ndi gulu lanu. Ndiye tikufuna tikuwuzeni uthenga wa ulere umene andituma anthu aku Kasungu kunena kuti tibwera tizapange ma demonstration, ndipo tikukupasani nthawi yochepa kunena kuti inu African Parks mukonze nyumba yanu yobwezeresa njovu zanu mutchire mu nkhalango. Ayi njovu zimene zizi ngati simuzibwezeresa, ine anthu aku Kasungu ndikupempheni kuti muyambe kumapanga mauta a poison, muzizirasa njovu zimene zizifa, chifukwa sibwino kuti tiziruza anthu chifukwa cha njovu. Ayi ifeyo kumunthu mmodzi kuphedwa ndiye kuti muzi wonse waphedwa. One person killed is one person too many. Sitingalolere kuti njovu zizikakhala so superior kuposa anthu athu. Ayi ndizomvesa chisoni kuti anthu ali pa njala kale, anthu alibe chimanga, anthu alibe chakudya, koma boma la Malawi kuzera ku ministry imene iyi yoona za tourism mukalolere kuti anthu azikaphedwa osapangapo china chilichonse, kumazuza abale anu, zizukulu zache zakamuzu, koma inuyonso ndikumazitchula kuti ndinu aku Kasungu kumene kunachokera kamuzu. Umangoziwiratu kunena kuti Satana adayendadi wapansi, anthu anafikapo sopano saizi yokonda ndalama kuposa anthu awo omwe. Anthu aku Kasungu akuvutika kwambiri, kuphatikizaponso anthu ammadera osiyanasiyana m'Malawi muno amenenso anthu akuzunzika, ena kuzunzika nkhani ya malo, ena kuzunzika nkhani ya pension. Tikunena pano ati system ya pension yalephera kuwalipira anthu, ati kunachitika era. Anthu amene wawa amalandira ndalama zochepa kale, ndalama zawo ndizija mmazisunga kuti anthu amwalire muzizazidya inu ndi abale anu. Mwalomo kuti muziyapasa anthu ndalama zawo, koma mukumatemera ngati mmene mmamutemerera mwana banzi, kumunyosolera ndalamazo zili zache. Tafuna tikuwuzeni kunena kuti siku lina uchisiri wangati Malawi muno uzatha, ndipo muzaona ngati ndi mbanda kucha, osakhulupirira kuti wapanga zimenezo ndi Malawi yemweyo. Mwanyanya kuzuza anthu akuzunzika kwambiri m'Malawi muno, koma kanthawi nkachisiru. Ena ndi awa mabokosi awo ayamba kukanidwa. Kodi 2025 kuligule 2025, ena numuyamba kale bize kumalowa mwa asing'anga kuti muzikhwimira ma constituency. Mutuluka ku parliament posa chedwa chifukwa anthu akukuonani. Bokosi la white
la maliro. Koma guys, ai, chaka chino ziriko andipo malaulo eni malaulo kukanakhala kuti ndi anali maiko akunja MP amene wakanachita resign chifukwa achitika aja ndi malaulo kutulusa bokosi la maliro ndi kuliponyera pansi. Ai, ni malaulo akulu. Ndalama akulu ndalama osauka ino kuli bwino kumakhala osauka kusiyana ndi kumakhala ni ndalama chifukwa zimapangisa munthu kukhala woyipa mtima. Bon Kalindo.